Hello, sopite ho. Tuni khu hin lungset umtah nakilom thei poi boi kiti keima hin sut ana ngaikhom kit tau hite. Lunglut tah bula kona chaina chan gei ngai din masapen in kitem uve. Thusim ana ngai pan taute. Class 10 exam result ahung kiphong in ahile, kei jong vangphat umtah in Sakhen a kahung lolhing in ahi. Kakhosung uva aban simbe na ding mun aum talou jeh in, kanu le kapan kapute koma gapansah a, lekha aban sim jom din eigong lhon tai. Lekha aban sim ding chu katha anom lheh in, hinla insung genthei jeh a, khol le tol ho jenga jong kiche khalou lai ahi jeh chun, ka insung mite dalhah a, phat sotpi kavaitham ding chu kangap lel lheh jenge. Adih in kaloi le kapai ho chu kalhalel lheh in, kachedoh nung teng kalung jong hel intin, chule lengol cheng ngainan lunggel jong nopna kinei thei ponte katin, kamoh kison lel jenge. Hetman louvin phat le nikho jong ana chalchal in ahile, kapute khoa kapan eihung thahna ding nikho chu ahung lhung tai. Kache ding konin kanun, Boi, nang beh in lekha phaten hin sim o. Na upa lah kingolsah na kah in tun, mupha in jong aum tapon. Nang bou kikineppi jeng ahitai. Insunga mi naopa hijongle chun, namitdoh a lungmonpi thei nahung hile, nasopi chengin jong nakithang-at pintin, napa le kei dia jong khonung le lungngapna nahung hi ding ahije. Khamna thei thil hoa jong nakikangse ding, chule nalekha sim sunga nungah jong naboipi lou dingin aphai. Damsel in gache lhon inlang, Hamjang hung phamai tan, eitin, chibai eibol in, kanaonu koma jong, Boinu, na u hi chibai hung bol o, napute kholama che ding ahitai, atipeh in ahile, kanao jong ol ol in ahungin, kap deh chet in, chibai eihung bol e. Chun ken jong kanao koma, Boi, henu le hepa seisei ana ngai ji tang o. Kahung kit teng nehthei tampi kahin pohpeh ding chu, katin ahile aman jong, Henge he o, birthday cake jong neihin pohpeh o, eitin ken jong akipana din, Henge boi, kahin pohpeh ding ahi, ana damsel tan, katin. Chujouvin kapa le keini jong kahung kipatdoh lhonin, parking mun lam kajon phei lhon tai. Kanao chun eingai ji lheh in, kachedoh nunga jong chun phat sotpi eihin ven, bye bye eihin bol jenge. Ken jong kanao chu kangai lheh in kalungset lheh jenge. Pathen lungsetna jalin keini jong nilhah lamin kapute vangkho chu kaga lhung lhon tai. Khopi kho ahi jeh chun vetnom ding tampi jong aumin, bazar a thil kijoh ho chu deichat ding le duchat ding jong tampi aume. Bazar sung kajot lhon pet in kapan kajah a, Go, nangin jong phatecha lekha nahin sim a, sap le leng hoa nahung pan le, khonung teng jeep le car a nakitol a, hiti ho sanga loupi jo, in le lou, nei le gou jong nahin nei thei ahi. Hiti ho hi lekha them mihaosa hoa ngen ahi. Hijeh chun nang jong hung kihambol in, eitin, kei vang chu kalunghel toh, kagari touna kalel thim kit jeh chun kalunggel jong um thei pon, kapa thusei ho chu kamoh ngai maimai jin ahi. Kapute in kaga phah lhon le, kotbul in kapu ana dingin eihin mumun, Kate, Gogo, nung khang mong mong e, lentah nahi jeng tai. Napa sangin jong nadung asang jo tai, eitin, chibai eibol lhonin insunga kalut tauve. Chuin kapun hoise komin, Boi, nagang le na u Go chibai hung bol o, chuteng cha jong gasem paipai in, atin ahile, Hoisen jong chibai eihung bol lhonin, chujouvin chasemin ache phei tai. Kapi le kapu chutoh kapa chu chadon pumin akihoulimin, kapan kapu teni komin, Nangni kineppina jala chapa hi kahung thah jeng ahije. Insunga toh thei thei jong tohsah unlang, nanghon nana boipi jeng diu ahi maitai. Achuti loule akihahsa valin kaboipi jou lou diu ahi, atin ahile kapun jong, Akhoh poi, ikithokhom uva, Gogo beh hi imiso got hih diu ham? Ole ba Gogo hi nungah in ahung boipai dem, atin. Hanse sun eihin ven ahile, kei chu sei ding jong helouvin kajahcha thim jenge. Ajing nikhon kapa jong kile kit din aum tan. Ache ding konin kajah a, gou kaseipeh ho chu nalunga geldoh jingin lang, lekha phaten hin simin, napute seisei jong ngaiyin lang, chule houin kai jong thase hih beh in. Khopi khu ahitan, mise le mipha jong dimset ding ahi. Hijeh chun chingthei in lang, loi le gol hol dan jong hung themin eitin, kakimanchah nadin sum 100 eipen, ka admission bolna ding ho le lekha ho them chohna ding chu kapu apen, kapa jong akinungle kit tai. Kapa potdoh a konin in lam kangaina chu asang lheh in ahile, lunga phat chesa ho chu abanbanin ahung lang jenge. Kumchan a konin kapu chun eihethem lheh in, hijeh chun eihou thipthap jin ahile, kei jong kahung ngam jepjep in, ol ol in nom kahin sa jepjep tan ahi. Keypad phone ho len laitah ahin, phat atamjon hoise chu aphone in bou aboi ji e. Kei vang chu insung genthei jeh in imacha jong kanei jou pon, von hoi von pha jeng jong kanei jou poi. Thinglhang mi akihi kit toh, mi banga kismart jou lou ahijeh chun, college a jong kisunlel nan kadim jin, teacher hon English a eihou khah diu jong kati aja lheh jeng ji e. Ajeh chu government school ngen a hung kikai ahijeh chun, mi bangin pao le ham ho jong akithem pon ahile, kei ding chun kimoh phat lamlam aumin, kisunlel aum lheh jeng ji e. Hoise chutoh class kakibah u ahin, ama beh in eimelkhu a, eipanpi ji ding ham akiti le, hoilang ham jong eiti ji pon, college ahi phat le ahet khah lou mi eibahsah jeng ji e. Hahsatna tampi kithoh jongle, nu le pan neilel sasa, lekha eisimsah lhon ahijeh chun, gentheina ho jong kathoh hamham in kapang jing e. Phat le nikho jong ahung chalchal in ahile, Pathen lungsetna jal in kei jong athem tah chu kahi deh lou vangin, teacher ho toh ga kihouna kham bep chu pao le ham jong kahin hetho tan ahi. Jan teng le pontho tah in lekha kasim jin, jan sot nung gei in kasim jeng ji e, kakihambol lheh vangin, exam ahi teng, Hoise sangin kanoi nung kit ji nalai set e. Hijeh chun Hoisin khatvei vei le eidai jin, iti lekha sim jong natho a, kei asim lou nu jong neiphah lel ji ham? Kei vang nang bangin lekha hi sim tahtah leng topper a jong kahung ding ahi tin, nuisi thim tah in eihou ji e. Chuteng ken jong, ei nang banga school pha a ana kikai lou chu katin, sei ding dang jong helouvin hiti chun kadonbut ji e. Kapi chu asol hat lheh in, lekha sim lailai le pu, kuva them cho din eihin sol jin ahile, kei ding chun theida aum ji thouve. Hinlah ipute hijongle, mi in a um akihi tah jeh chun eisol teng chule, nop le da thu umlouvin thanom tah bangin kache jeng ji e. Mi in a um akihi jeh chun einop thun akium thei pon, holiday chomcha chu ho jong natoh nan bou akimangin, in lam akimoh phah thei ji pon ahi. Khatvei vei le kanao le kalengol ho kangai lheh jeng jin, tuhin ipi abol uvem, iti ti hinkho amang diuvem tin, koima hetpeh louvin kagel gel jeng ji e. Nikhat Hoisin kaja in, U Go, kaloite in in khatvei gache hite o, eihung tin ken jong, kahung nompoi, nang gache to katin ahile, hung tang o, kachanga kakichat hichu o, a in u agamlhat toh eiti phat in, kei jong kakipatdoh in anung chu kajui tai. Alei to louva, a scooty chu akingahna muna konin ahin sondoh in, nang pasal nahin, hin tol o eitin ken jong katol theipoi, nangin tol in katin ahile, iti pasal jong nahi ham kakidah e, eitin chuin aman atol in, aloinu te in lam chu kajon lhon tai. Lampia kol chu tui jong kaga don pa lhon in, chomkhat jouvin keini jong amun chu kaga lhung lhon tai. Gal a konin Hoisin, Boichong na umlou ham, aga tin ahile, kot lamin ahung lhaidoh in, ka um e, hung lut lhon o tin eihin khut jap lhon e. Gal a kona kaga mu ahi vangin, Boichong chun kamit ala tenin a itia, kahet khah lou lungsetna chun kalungsim, kalungsung ahin lo dim pai jeng e. Aman imacha jong eigel lou ding ahi vangin, kei chun kamu a konin kana dei tenin, apao dan le aumchan ho chu kamoh vet nom nom jeng e. ahung nui dehset teng chule vetnom aum lheh jin, akoma kitou hen lang, cinema bangin kive nilhum kive khovah jing le kanom e. Hinlah jachatna khat in eise jeh chun kei lam ahin vet ji teng kakihei mangin mun chom beh khat kaga ve kit jin ahi. Koima hetpeh louva hoi kana sah val jeh chun pao jong kapao ngam pon, kathip beh beh jengin ahi. Chomkhat setpi akihou lhon jouvin Boichong in, Hoise koma ama khula na ipi ham, ole na BF thahpa ham, tin olchan aga dong e. Chuin Hoisin jong, Hoila ipi boyfriend ahipoi, ka u te ahi bouve, kani chapa ahin, eija le nusi tia eikou ji ding ahi bouve, tin adonbut e. Chun Boichong in jong, Iti ham athip beh beh jeng e, ole pao theilou khat tou ham, tin lungdong tah in Hoisi chu ahin dong kit e. Chun Hoisin jong, Pao thei nge hih ding ham, mi kiphalam si hija, jahcha kit hitante, aum hima jong ama hi kamtam lou mong ahi. Chule nangma naga mu kit le khuti hitante, atin ahung tot in ahile Boichong in jong, Hiteitei ve tana, kei ji hidi chu o, tin ahung tot kit in ahile kei ding chun jachat aum lheh jeng e. Kalungthim in, Nasei kha e Boichong, nang ji ahi, katin, ahinlah atah in vang jachatnan kadimin imacha jong kaseidoh theipoi. Boichong chu afrank thet in ahung nui teng jongle abeng teni chu aga thop kit jin ahile vet nom nom amo um um jeng e. Hoisi chun phat sotpi eitoupi nalai hen lang, chim louvin Boichong somai lhai silsel chu kive ve jing le kanom e. Hinlah nilhah lam ahung hi phat in Hoisin Boichong komin, Ai hi e golnu, ikihou hou le chun anop nan, hinlah keini jong kavaigei thim lhon tan, gache kit lhon tange o, nang jong khatvei vei hung vah ji tang o, atin ahile Boichong in jong, Ipi nakinopi lhon ham, tou tadi lhon tang o, tin eikham lhon e. Hinlah Hoisin, Injo le kanu ana lunghang kit khante, gache lhon tange, atin keini jong kahung kile kit lhon tai. Phat atam joh a chapang banga kana kingaito ji vangin kakum le kalha chun atu jong hitan tin, a itia kana het kha lou Boichong kamu a konin lunglai a acham den in thil dang himhim kalungin aum thei tapoi. In kalhun lhon phat in ken jong Boichong chung thu chu kahet nom jeh in Hoisi kache doh doh jing tan ahile achaichai nan aman jong, Nangpa hin nadeichat hive tana, neidoh doh jing dan hi, tin tot tet tut in eihin dai ji. Chun ken jong, Ahipoi, kahin moh doh maimai nahi bouve, katin ahile kilep hita, kahetna a chu nidanga bon pao nom ji louva Boichong thu akisei le nahiti kam lhah jeng, nathudu dan eihin ti kit in ken jong sei ding hetlou manin, Nahisah sah hisah to, katin ahile kaja in, kagolnu chu aphat apha, gollhang tampin jong adeichat ahiji, nang nachan ding vang tahsan aumpoi, imacha la neilou, von hoi von pha jeng jong neilou eihin tin ahile kei ding chun thaset aum lheh in jachat jong aum lheh jeng e. Kaumchan le kamaisoh a kona chu kalunggel nop lou ahin hetthem kit hiding dan ahin, hijeh chun kaja a, Kahin dai maimai nahi bouve, pasal kimoh sun lal pai jing ji hih in, nang hibang naphat a phaten hel le chun nahin dei tho nante, nadei le phaten sei le chun kei dia jong kagol phapen hija, keiman sei hu leng idia agelmo sam ding ham, tin nui hiuvin ahin seiyin ahile kei ding chun kipah ahung umdom kit in ahi. Hinlah kalunggel le kangaito chu thengtah a Hoisi seipeh jeng ding kanop lou jeh in imacha jong kaseibe kit tapon ahi. Boichong kamu ni a konin lekha kasim jongle lekha peh sungin alim kamu jin, kamitlhan phat tinin acham jing jing tai. Thil dang himhim gel thei louvin kalunglai a phat tin le nitin in acham jingin, tuhin ipi abol dem, hoi koma college kai ahi dem, katin kachuti boipi pi jing tan ahi. Ama jeh in kalekha sim jong kabaihat thei ji tapon ahile, eisuboi lheh in, hijeh chun mil mai ding kanom e. Hinlah mil ding lung kagel ji kom le Lungsetna joh akhang jin, melmu kit ding kal bou kanom ji e. Koima hetpeh louvin, eisugenthei lheh jenge, kadei dan le kamilmo dan thu chu khatvei vei le hoise koma seidoh jeng ding kanomin, hinlah kiseipeh le ama a konin midang dangin jong hin hekhante kati kit in, hijeh chun ka im jing nalaijin ahi. Gelphah louhelin, ni phabep jouvin Boichong le pasal khat hung vahlut lhonin ahi. Boichong mel kaga mu kit chu kipahnan kadimin, hinlah pasal khat toh ahung ahi jeh chun adongmapa hitei ding ham katin, lunggu in kapona lheh in kakisong lel cheh cheh jenge. Ahung kihouhou leu bon, pasalpa chu anaopa ahi dan ahin seidoh in ahile, koima hetpeh louvin kei chu kana kipah lheh in ahi. Apao dan le aumchan ho chu phatechan kaven ahile, kavet nom lheh in, Boichong vang hi numei phatah hiteitei jinte tin kagel e. Hitia hoi kasah pen nu, lungthima ajat jat gel puma kavet pet in kapin, voh an hung chen in tin eihin kouvin ahile, kei ding chun thaset aum tange ji. Chelou theilou ahijeh chun kei jong voh an chen din kaga che tan ahile, hitia kavaitham le kah chun amani jong ana kinungle kit lhon tan ahi. Hetman louvin phat le ni jong ana chalchal in ahile, winter vacation jong ahung lhung kit tai. Insung mite toh Christmas beh kipah tah a mankhom ding kanop jeh chun kei jong inlam jon din kakigongin ahile, Hoisin, tukum kei jong kahung ding ahi, nakho kamu nom e atin, ken jong chutia nahung nom mong ahile, kapi le kapu hetsah in katin ahile, aman jong anu le apa chu agaseipeh e. Kei jong koi chom dang kahilou jeh chun kapi le kapun jong ahin phatsah peh lhonin, hijeh chun keini jong che dingin kaum lhon tai. Pot ho kakigot tup lhon phat in auto a katou lhonin, sumo parking mun lam chu kajon lhon tai. Sum cheng khat jong kanei talou jeh chun, Hoisi koma sahkhel din 100 kathumin ahile, Hoisin, sahkhel jong angaipoi. 500 hi choiyin lang in ilhun teng, ikihon diuvin, sa kg 1 jong hin chon, aval cheng chu nangin hin mangtan eitin, 500 note khat hi eipeh e. Ken jong kiphalam pumpumin kakilah in, vohsa kg 1 250 hilai ahijeh chun, kg 1 kagalan aval ho chu kanao ding birthday cake chohnan kamang tan ahi. Phat chomkhat jouvin mi jong akim tan, hijeh chun keiho jong vangkho lam jon din kakipatdoh tauve. Kache kache uvin ahile, nilhah lamin keiho jong khosung kagalhung tauve. Nehthei kachoh ho chu kanao kapen ahile, akipah lheh jenge, He o, hoiya sum nalah a birthday cake neihin chohpeh thei ham, eitin ken jong, Boi, kei hin choh jong ahipoi, hilaiya tou nanusi khun nahin chohpeh ahibouve katin, vohsa kg 1 jong chu kabag a konin kaladoh in, kanu kapen ahile, kanu chu akiphalam lheh in, Idia sa nahin choh khoh khoh lhon ham, hilanga jong ahcha dimset kivah a, atin ahile, Hoisin jong, He ni, ahcha chu ola jong kithamo ahipoi, hung khahlou chakhat a kihunga tia kahin chohpa ahije, atin. Hitichun thudang dangin jong kanu chutoh Hoisi chu akihoulim lhon e. Hoisin kapa le ka u mel amu lou jeh in kanu koma, He ni, ahile kagang le ka-umang hoiya che lhon ham, tin ahin dong e. Chun kanun jong, Nagang hi gamlenga che hija, jan sot lam teng le bou hung kinungle inte. Hei, na-umang thu hi iti jong seipat a iti seichai ding ham kahethei tapoi. Seingai lou hija, hoilang lang apha ham kahe jou jai tapoi. Khatvei chu khosung miten thingnoiya apangin Burma lamin aume atiu chula, tin ka upa chungchang thu ho jong thengtah in aseipeh e. Kanun meh ahon pet in akoma kagachen ajah a, olchan kaseiyin, He nu, Hoisite le eiho inchen dan akibangmo valin, kiphat lam amo um um e, pon napha teng jongle athah penpen ahoidom ho chu ama din phapi in, katin ahile kanun jong eihin nuisat in, Henge, henge, nangin sei hih jongle chun kibol nante, eitin. Chujouvin kei jong kisil din kakigong tai. Hichun Hoisin, O Gou, hoikom ham lui khu chu kei jong kahung nom e, eihin tin ken jong, Khota lam peh ahi bouve, agamla thim in hung da jeng tan. Nang in a ana kisil le chun ahi jenge, katipeh in ahile, Na khosung u vet tagoma kahung nom chu o, ahin tin ahile, kanun, Puitang, puitang, ipi najah da ham, napute chanu hichu me, eihin tin, thu tam seitha sah talouvin eipuisah tan ahi. Kanu houlim ji dan chu kangaito to le, Hoisi chutoh hung kicheng le eiti hile kilom kasa lheh jenge. Hinlah kei lungsungin vang midang himhim aum thei pon, lungsetnan Boichong bou ati jingin ahi. In lam kahung doh thu ajah jeh un, janin kaloi le kapai mi phabep ho chu kholaijin ahung uve. Leitola kapan changhahna dia kem adonna chunga chun katouvun, manlou tho pou kaseiyun kasalah lah jeng uve. Kaloimi abang khat chun Hoisi chu kadongmanu danin ana gelun, Gogouvin adongmanu jong ahin kipuiye tin ana sei lele uve. Khosunga gollhang abang khat chun Hoisi chu adeichauvin, nilhah teng kholaijin ahung hung jeng jiuve. Hinlah Hoisi chun kakhosung gollhang ho chu akichat abangin, ahung tengleu kakom komin ahung touvin, athipchet jeng jie. Chedohna ding khat aum jongle eikouvin, a bodyguard bangin eipansah jenge. Chungchol lha ahung soh a, huilhi nem hiu hiu ahung nun teng, lunglai ludim lanu Boichong somai mel mitlhan ahung lang jin, lunggel angahna ding beijin aum leu jie. Itih tahle, Goldeinu koma kalungsetna thu hi kaseidoh in, nao bangin eisangin, va bangin lungto a kalengkhom lhon tadem katin, aphat le ani hung lhun ding kal kangah lel lheh jenge. Jan khat, lunghel tah a kem chunga katou pet in, Hoisi chu kakoma ahungin, O Gou, koi nangaija lunghel tah a naum ham? Ole ikhatnu chu nagel kit hitam, eihung tin ken jong, Koi chu em ikhatnu, katin ahile, Gah kihetmosah ji hih o, eihin ti kit in ken jong, Ikhatnu kahe khapoi, kati kit in ahile aman jong, Kagolnu Boichong chu la o, ahin tin ahile, sei ding kahe tapon kamo thipchet tai. Chuin Hoisin, Kasei dih chet chu na, eihin tin ken jong, Adih poi, kati kit in ahile aman jong, Adih le hung nui di chu, ahin tin ahile, nuina ding himhim aumlou vangin, ipi ti ham, kahung nuidoh jengin ahi. Chuin aman jong, Nakilep lep vanga kahetna chu, ahivanga O Gou, nahung kisih ding ahi bouve, eihin tin ahile, kidang kasa lheh in, ipi jeh a kakisih ding ham tin kalung adong lheh jenge. Chuin ken jong Hoisi komin, Aimhima ipi thu um ham, katin, lungdong tah in kadong pai jengin ahile Hoisin, Keima kamchinga kona najah din kadeipoi. Hin khol khol le chun ol ol in hin hetho na nati, eiti kit in ahile, kalungdonna chu asang cheh cheh jenge. Koima hetpeh louvin chubanga melhoi, kalunglai ludim Boichong chu ipi ti ahi mong mong dem, ole natna hise, HIV AIDS ti ho vel avei ahi ngap jeng dem, ipi atile Hoisin, Nakisih ding ahi, eiti thei ham, katin kalungkhampi lheh jenge. Hoisi koma avel vel a kasei a kadoh doh vangin, thu dang dang bou aseiyin, kathudoh chu eiseipeh nom himhim poi. Hetman louvin Pakai pen nikho jong ahung lhung tan, mitinin thanom cheh in amang tauve. Kei vang chu koima hetpeh louvin Boichong chungin kalung agim lheh in, ipi ti mong mong ham hetdoh ding kal bou kangah lel e. Hijeh chun kining le kit loi a, achungchang thu kholchet a hetdoh ding chu kanom lheh jeng tan ahi. Khatvei vei le guhthim in Hoisi phone chu kathim vet jin, Boichong toh akihouna ho chu kave jin ahile, imacha dang hetdoh ding jong aum deh pon. Loi le pai hinan bou thu dang dang asei lhonin, keiman kadeidan thu himhim jong chu aphapoh kha lhon poi. Mi din ima he hih jongle, insunga dinga college kai khat kahi tah jeh le, mun chom gam chom a um kahi jeh chun, phone neilou chu boi kasa lheh jenge. Adeh in Boichong houpi nadin kangaicha lheh in, hijeh chun kanu le kapa koma phone neilou apoimo dan thu chu kachuti sei jeng tan ahile, kanu le kapan jong eigelkhohpeh lhonin, vohchal khat seh avah lhon chu ajoh lhonin, Nokia keypad phone khat chu eichohpeh lhon tai. Phone kanei pat nikho chun kakipah lheh in, thil loupi tah kilamdoh bangin kakigel leu jenge. Hetman louvin phat le nikho jong achalchal in ahile, holiday jong ahung kichai kon ahung hi kit tai. Hijeh chun Hoisi le kei jong kile kit din kakigong lhon tai. Kakigot chai lhon phat in kanun taona eimanpeh lhonin, parking mun lamin kanao le kapan eihung thah lhon e. Phone kanei jeng tah vangin Boichong chu kamoh houpi jeng thei deh pon ahi. Ajeh chu a iti a jong kamchenga ana kihou khalou ahijeh chun, iti ga hou pat a hiding ham jong kahethei poi. Chule ma, Hoisin, nung kisih kit ding, nung kisih ding ahibouve eina ti jeh chun kadei lheh vangin kamoh houpi jeng nom tapon, achungchang thu joh hetchet masat ding kagel tan ahi. Ni phabep jouvin college jong kahung kai pan kit tauvin ahi. Nikhat kapute hetlou kah in kei jong Boichong te in lama chun kachangseh in kagachen ahile, kagel sangin agamla lheh jenge. Amasa gari neo kana che lhon jeh a chu naicha khat dana kana ngaito ahin, kenga kache jeng vang chu kalhungmo kheh jenge. Kagalhun le anaopa le chapang khat le anu apa bou ana umun, kamu nom pen nu chu ana um kit tapoi. Anu le apa chun eina houpi lhonin, ipi jeh a nahung ham, koi chu nahi ham, ti ho chu eina dong lhon e. Ken jong Hoisi le Boichong loi ho kahi dan kaseipeh in, dong ngam lou sasan, Boichong hoiya che ham tin kamoh doh chop jengin ahile apan, che tahih in kitia, akium lou kah a ajipa toh ana kijam mang kit ta chu, iba kisei ding ham tin eihin donbut in ahile, kakingdot jenge. Nungah ham tia chubanga ana kingolpi a, mi ji ana hi jeng chu phamo kasa lheh jenge. Chun ken jong apa komin ahile, he pa, amonga ajipa chutoh ipi pi na atoh ji lhon ham tin kadongin ahile, ajipa chun mi gari pou atol ji hija, lou chang aneh jeh a koima toh jong kitongdon sot theilou, atamjo a mo um um ji khu atin, achanun hichepa kichenpi chu apona lheh jenge. Athusei dan ho a konin apohnat ding dan kahethemin, hijeh chun ken jong, he pa, taonan hapan leu chun jou teng ol ol in hung kisem phatho nante, apha banga mi mitmu a kilang atamjo ho hi apha tahtah thei pon, hitobang nga mi mitmu a thol lou hinkho mangchavai ho hi ahung kisem phat ngal leu, manchah thei tahtah in ahung phadoh jo jiuve katin, seithem lou sasan katilkhouvin kei jong kahung kinungle kit tai. Kalungset nu mi ji ana hi jeng chu phamo kasa lheh in, adeh a ajipa mi man theilou ahi chu kapona dehset e. Chubanga hoi mipha khat jong hinalaija, ajineina a avangset lhah jeng chu kapohnatpi lheh jengin ahi. Kahung hung le ka phone ringtone ahung gingin ken jong koi ham tia kaga vet le Hoisi ana hiji. Chun ken jong ka pick up in, hello kaga tin ahile, kamdam onem heuvin, U Gou, hoiya nache doh ham eihin tin ken jong kaga mo vah doh maimai hibouve katin ahile, hoi koma em, ole, ikhat nute in lama chu naga che khat tou ham eihin ti kit in ken jong kamo nuisat in ahile, ana um toh o, kahung pui ding hichu eihin tin ken jong hung khoh hih o katipeh in, phone call jong kathapeh tai. Phat chomkhat jouvin Hoisi chu a scooty a ahung lhai lhungin, hung tou vo eitin ken jong, idia nahung teitei ham katin ahile, hung tou loi loi le chun ahi jenge, injou le nakidalha lo inte eitin, chuin ken jong thu tam sei talouvin anunga chun katouvin in lam kahin jon lhon tai. Nilhah in Hoisin eidaiyin, tua chu nahin kihetdoh ta em? Mi ji pou deichat ji lou ding o eitin, eichuti dai tan ahi. Sei ding kahet lou manin ken jong Manlou thu popo nasei sangin, gal naneo tol dan hi neihil ngap o. Nanunga toutou jong jachat aume katin ahile, cycle natol thei jem eihin tin ken jong, henge, cycle vang chu kaloi ho a kana tol jap jap ji thouve katin ahile, chuti ahile, abol ding dan ho nakiseipeh le tol thei pai ta nate. Hango, ground langin gache hite eitin, lekha sim ding jong don louvin ground lam chu kajon phei lhon tai. Kalhun lhon phat in aman jong, hilai hi nameh le kistart ding, hilai hi race ahin, hiteni hi a brake ahi ti ho chu phatechan eiseipeh in, kanunga atouvin eitolsah tan ahi. Katol pat til chun kati aja lheh in ahile, kalungneona lamin a brake mat ding phat pou le a race kahin kipeh hat khah jin ahile, khoubang pou kabo dih dih jing ji e. Kaumchan chu eiven, einuisat sat jing e. Kahin tol tol phat in kei jong kahung them cheh cheh tan ahile, nom kasa lheh in kalung jong ahung len jep jep tai. Katol khop set phat in ken jong, che ta hite o katin ahile, khongai jo chomkhat tou tadi hite eitin, ground pama mun khat a chun katou lhon tai. Chuin aman jong kaja in seiyin, U Go, kachunga hi lunggel ngaito khat beh nanei khah lou ham eihin tin ken jong lungthim selin, imacha jong kaneipoi, ipi ti ham tin kadong e. Chuin aman jong, U Go, numei ahi tin vang neigel seh hih in, ihung kivop na phat ahung sot phat in, ipi ti ham, kahin mo ngaidoh in, kahin mo lungset jeng te. Nang umlou nan jong kaum thei ji tapon, nom jong kasa thei ji tapoi. Aim hima nangin lungsetna neo khat beh nei neilou ham eihin tin ahile, kei ding chun adonbut ahahsa lheh jeng e. Ajeh chu ken, ahitia jong kanaonu banga bou kana mu ji ahin, lungsetna mit himhima vang khatvei cha jong kana vet khah lou jeng ahi. Phat sotpi kakingaito jouvin ken jong, Hoise, idia hilou lou nasei ham? Ken kanaonu banga bou kagel nahi ji, hiti ho hi seikit tahih in, injole kapun hedoh le lungnom mo ding ahi katin ahile, napu kom chun nasei nom le gaseidoh jeng o, kakichapoi. Nei lungset pou le ken vang khoh kasapoi, ahin ti kit in ken jong ngol the thun, kalungset poi, iti chan hijongle nahin lungset thei ponge, eini hi ucha tobang ihibouve, avelin jong seikit tahih o katin ahile, lhasetah in amitlhi akitheh in, in lam ajon tai. Chuin ken jong kakhamin, khongai jo Hoise, ding tadi o, idia hitia chu naum jeng ham, na scooty hi nadalhah le kon ahin tol ding ham katin, akhut katu in ahile, athinglhan thipchet in eidalha paipai tai. Hitia Hoise kachunga alungnop mo phat in ken jong nopmo kasa lheh in, i kati ding hitam katin, phat sotpi kakigel den tan ahi. A scooty chu mo dalhah jeng ding ahi theilou jeh in ken jong tol thei le tolmon kahin tol phei jin ahile, abang le lamlhanga kalenglha dih dih in, abang le khoubang kabo dih dih jin, nana in in chu kahin tol lhung e. In kaga lhun le kapin, Gogo, Hoise khu ipi nahin lo a, hung men hen hun ham, eihin ti pai jengin ahile, kei dingin adonbut ding dan ahahsa thim jeng e. Chun ken jong, ima kahin lo poi, ipi ti ham katin ahephalou danin kaumin ahile kapin, thakhat a nakijot doh lhon ham kitia akihou jongle, mi la donbut lou kahepoi, nang chu gachin lang, galhem patep le chun phamai thei ahi, eitin. Chuin kei jong kagachin, Hoise, idia hitia hi naum ham, angol ngolin kisa hih in katin ahile, chedoh in, hou jong neihou tahih in, eitin, eihin nodoh tho jeng tan ahi. Kakihou lhonna hoa konin kapi chun kakilungnop mo lhon ahi ding chu ahethemin, hijeh chun, ipi nahung kisei lhon ham tin, eichuti doh doh jeng tai. Kapi koma thutah seidoh ding kanop lou jeh chun kei jong thipchet in kamo kitun jeng tan ahile, kapi chu kachungin alunghang thim jeng e. Hoise umchan jeh le kapi kachunga alunghimo jeh chun, janin jong jan sotsa mang kajal thei tapon, kalunggel anopmo lheh jenge. Jingkah in kei jong college che din kakigongin ahile, kapun, hoise la hung lou ding ham, eitin ken jong, kahepoi, katin ahile, gakouvin, numei hiti chana ipi abol den ham atin, ken jong kagakouvin ahile, hoisen, kahung lou ding ahi, eiti phat in, kapu chu kahetsah in kei jong kakigong doh pai tai. Kapu chun imacha thu ahet phah lou lai ahin, ahin hetdoh ding chu kakikhoto lheh jenge. Lunggel nommo tah a college kikai ahi jeh chun, kon ipi asei a, ipi thu thu eihil u ham ti jong asuhsah in kahethei poi. College kikhen in kei jong in lam jon in kache kit tai. In kaga lhun le kapun, Gogo, nanao Hoise chutoh ipi mong mong nung kisei lhon ham? In in jong aum nom tapoi, eihin ti pai jengin ahile, nopmo kasa lheh jenge. Thuthah chu imthei dinga kagel talou jeh in ken jong thengtah in kaseipeh jeng tan ahile, kathusei chu ipi ti angaito ham, kapi chun atahsan thei himhim poi. Kei joh chun kadei a, iham khat kalo dan in ahung pauvin ahile, kei dingin angai hahsa lheh jenge. Hijongle ipi te ahi jeh chun ken jong ima kaha seibe nom tapon. Thipchet in kaum tan ahile, kapun, hung kigong loi in, Hoise gahol lele hite, eitin kei jong kakigong in, Hoise hol din kapu chutoh kagache lhon tai. Ginchat thei dol, aloi le apai ho le sopi u le nao domdom ho in chu kagahol le lhon in, hinlah kinepna bang louvin kamu jou mong mong lhon tapoi. Hichan lunggel anei a, kei jeh a insung adalhah jeng chu kagel le, kidang jong kasan, nopmo jong kasa lheh jenge. Kamu jou lou hel phat un, kapi le kapu chun abang le, jinei khat tou jong hitam ti chan gei thu aseidoh jeng lhon e, kei vang chun ajinei ding chu katahsan thei pon. Hinlah hoiya che a, ipi bol kisa ham ti chu kahethem thei deh poi. Kapun, sum 10000 ham akoi jong chu ana um tapon ahile, hoilai ham khat a hi gakisel mang hidin kagingcha tauve. A phone la switch off akiti jing tan ahile, lungkham lungjin chu aum lheh jenge. Ajing nikhon kapu chu message khat ahung kithot in, gampam a che ahitah dan thu ahung kisei e. Alekha sim phat laitah a, hitia kisah jeng chu phamo kasa lheh in, hinlah achanchin thu ahung kihet thei kit tah jeh chun alangkhat in lung-ol ahung um dom e. Kapi chu la achutip han han jeng tan ahile, kei dingin kiphat lamlam aum in, um ding dan jong kahethem thei tapoi. Guhthim thim in Hoise chu call kabol in, message jong tampi kathot in, hinlah ka call jong khatvei cha eipick peh khapon, ka message thot ho jong reply himhim eihin bol khapoi. Kei jeh a mi insung nopmo tah a kaumsah banga kamu phat in kei jong katha ase lheh tan. Hijeh chun kapi le kapu koma khatvei kakholam uva kagache vah ding angaije katin, kagachen kahung kinungle kit tapoi. Hoise jeh in kalekha sim jong achavai deh tan. Nu le pa kineppina bangin jong kaumdoh jou tapoi. Khatvei vei le mem hinan Hoise chungin kalung himo thim jeng jin ahi. Kakinungle nomlou hel phat in kanun eidatmo lheh in, ipi thu mong mong uma nache nomlou hel hitam tin nikhat chu eiche doh jeng tai. Kanu koma jou thu kasei nomlou jeh in ken jong thengtah in Hoise thusei ho le umchan ho chu kaseipeh in, chule Hoise potdoh a kona kapin eivet nomlou thudan ho chu kaseipeh in ahile, kanun jong Hoise chu a-oimon chule kei jong ei-oimon ahi. Hiti ho jeh maimai a chu lungneo lou din jong eitemin avel a, kalekha sim sunjom phakit din jong eijol e. Hinlah kei vang kanom mong mong tapon, kache kit talou hel ding ahi tin kadonbut e. Kache nomlou hel phat in kanu le kapan jong eisol teitei nom lhon deh tapon. Hijeh chun in le louva toh thei thei joh eitoh khompi lhon tai. Phat ahung che chen ahile, Hoise toh lung kitoh tah a kalen khom lhon lai nikho ho chu kalunga ahung kilang jingin eilunghelsah pan tai. Hoisen ngailutna neitah le jana neitah a U Go tia eikou jeh a, nehthei anei kom jongle eineh khompi ji lai phat ho chu kalunga athah thah in ahung lang jing jing e. Chule eidalhah ding kona scooty a kanunga touva, hilai chu a race ahin, hiteni chu a brake ahi tia gari tol ding dan khotona neitah a eihil nikho ho chu mil ding kati jongle kalungin ahung kilang jing jing tan ahi. Hitia hoise toh loi le gol hina jal a lungto a kalenkhom lhon lai phat ho kalunga ahung kilah jing phat in lunghelnan kadimin hinkho le lunggel chu nopna himhim kanei thei tapoi. Kihetmosah a mil ding lung kagel jongle ahithei pon, loi dang kapol jongle kalunggel abi thei chompoi. Phat chesa ho kagel gel nan kalhavang ngai cheh cheh in noma len lai phat ho chu hung kinungle kit le tin kangaicha lheh jeng e. Ken kakihet phah lou vanga hetman louva hoise chu kana lungset doh man dan ahitan, ama beijin kamong jou himhim tapoi. Hijeh chun message jong kathot jingin, nikhat sungin jong call vel tampipi kaboldoh ji e. Hinlah a number chu akhel hitam, ipi ti ham, message jong a deliver thei ji tapon, call ibol jongle phat jousen switch off akiti jing jing tan ahi. Hoise jeh in kalunggel le ka hinkho man dan jong akikhel lheh jing tan ahile, kaumchan chu agu in kanun eina lungkhampi lheh jeng e. Hijeh chun nikhat kakoma ahungin, Go, ipi nati ham, tulai hi kipa namel jong napukha tapon, phat jousen nangui deh jeng e, ole dammona khat tou jong hi nanei ngap ham, eitin. Ken jong kanu chu kangap sung jin, He nu, tahsa adamin lungsung vang adam thei tapoi. Hoise jeh in lunggel nopna kanei thei pon, lunghelna le lunggimnan bou eibom jing e. Lungset mel a jong kana mu lou ham katile, eidalhah nia konin alhavang ngaijin hinkho hi kamangin, mil ding kati jongle kalungin amil thei tapoi katin, lungtheng selin thil umdan ho chu kaseipeh jengin ahile, kanun jong, Go, chutia hoise nalungsetna abeija namun theilou ding ahitahle, kigongin lang nang jong che ngap jeng tan, aman jong tuni chan geiyin nahin mil jou deh ponte, nang dinga jong napute chanu ahin, ama sanga naje dia phajo ding dang aum deh poi, olmo hih in, nanga hung hi thotho ding ahinai. Ken jong sotna patna kana gel a kana phatsah lhon nahitai. Hinlah nalekha sim lai ahi jeh a chu imacha thu jong kana seipeh nom lou ahi. Tun vang nang jong lekha nasim tapon, hijeh chun gachen lang, nadei le hin kipui jeng tan, eiti. Gamdanga che dingin eisol tan ahile, katha anom lheh jeng e. Chun ken jong kanu komin, He nu, ahile kachena ding sum le pai um thei ding hinam katin ahile, alhingset din vang um thei ponte, lhakhat tobang sum le pai nakihol a nache hung ngai jinte, eitin. Ken jong kanu komin, He nu, injo le kapan gelse khante, phaten nangin seipeh una katin ahile, kanun jong, Henge, seipeh nange, napan jong gel hoimo sam ponte, atin. Hitichun kanu toh kakihoulim lhonin ahi. Ajing nikho a konin kei jong gamgil langa gamgi a thingtan din kache tai. Kaloipa Minlal toh kahi jeh chun ama jalin nom kasan, gamgil lang ahi vangin kalung anom dom e. Niseh le ulsa long pumin thing chu katan ji lhonin kalel lheh jeng ji lhon e. Jan teng vadung neo khat a chun nga voh them kagasat ji lhonin, twilung jong ka-in hol ji lhon e. Kaloipa Minlal chu natong jingsa ahi jeh in afel lheh in ahat lheh jeng e. Hoilaiya kaum a, ipi na katoh vangin, Hoise chu kalunga ahung kilang jingin, melmu ding kal kangah lel lheh jeng e. Hijeh chun lhakhat sung jong chu sot kasa mama jeng e, itile ni le lha akihi jin, kalungdeinu Somai mel kamu tadem tin, phat le nikho chu jing khovah seh in kasim jingin kamelchih jing e, kalunggel in kangaito jin. Lungsetna hi ipi hija, khatvei le eikipasah a, khatvei kom le gentheina eipeh ji ham, khatvei le kinepna jong eihin pe jin, khatvei kom le kinepna beihel in jong eilha kit ji e. Lungset kiti vang hi lamdang kasa lheh jenge, ajeh chu ilungset tah khat in jong eidalha thei jin, igel lou beh mi khat jong oltah in ahin kilungset doh thei kit e katin, kachang changin lungset kidan dan hi kagel jin ahi. Kalunghel val koma kajan mao ji teng kagolpan eilhamon jin, Bai, olmo hih o, hoise chu nanga hung hi thotho ding ahi nai. Ikhouva ahunga aumchan ho chu kavet le nahin lungset mong mong ahi bouve. Tukah in nahin mohmil jeng thei ponte. Mo a numei hina a chu nachunga alhaset jeh a nahin hou ji lou thu bou ahin, alunga nahin geldoh jing nante. Lunghel lunglen jong hi ibol behseh le itahsan adou lelin akinatpi lo ji e, eitin ngailutna neitah in eilhamonin ahi. Khatvei vei le kagolpa chun gammang dunga tengdon ho jong eigaholpi jin, vacha thang ho jong eikampi ji e. Lhakhat gam kageh sung lhon a chun metui mo val kanekha lhon pon ahi. Kagolpa Minlal jalin tuni chan geiya hin thingphuh, thingtan, vacha thang kam ti ho hi kathem den tan ahi. Khatvei dinga keinin jong natoh ho kahin jo lhon phat in, in lama din kahung potdoh lhon tai. Mi din imacha hihih jongle 8000 tobang kahin kilodoh jeh chun ken jong 1000 chu kanu soma khat apehna ding le aval cheng chu amanchah din kapen, 7000 chu kakipu in, lenna lhanga gol ngai cheng le vangkho mite ho dalhan gamdang jonin kahung kipatdoh tai. Smartphone jong soh a mitinin achoi gam ahitan, hijongle kei vang chu insung genthei jeh in Nokia keypad phone chu kachoi jing nalai e. Train ticket jong aman lhom penpen ho kakikah in, ni li lamsetpi kholjin nan kavaitham pan ahi. Ni li chan nan kei jong Lalun lenna Delhi tolpi chu kagalhung tai. Train station kalhun in ken jong kagolpa Minlal upa kom bel ding kati jeh in phone call kabol in ahile, Anupama kana nga ding nahije, eitin, chuin ken jong auto driver khat chu 500 din kakihoupin kahung kithahsah tai. Khopi sung kagalhun a, vetnom thei thei tampi ho le mihem chule gari tampi kagamu chu kalung ahung kidang hut jengin ahi. Chubang khopi lena mi khat kaholdoh ding chu iti bep in ahahsa tadem katin kalungkham lheh jenge. Amun kagalhun in Minlal upa U Seijin jong umna mun lamin eipui phei tai. Umna mun lah chu lou chang ne tam dan le gucha hat dan thu ho phatichan eiseipeh in chingthei tah a hinkho mang din jong eilamhil e. Chule jan sot nung teng geng phalou ho le numei chavai tahtah jong aum nom jin, jan sot nunga navadoh ji lou ding ahi tin jong eiseipeh e. Ni li lamsetpi tui kisil talou kahi jeh chun kei jong kaga kisil lhan ahile ka imut ahung soh in kana imu tai. Jan sot nung lamin U Seijin eihin thoukhang in, bu ne tahite eitin, bongsa me tuitah a ahon chu kane khom lhon tai. Koima dang het kanei lou jeh in ken jong natohna ding neiholpeh in katin ahile, aman jong ni phabep jouvin natohna ding mun khat eihin holdoh peh tan ahi. Alangkhat a hoise chula FB a kona message kathot thot vangin khatvei cha jong reply eihin bol khapon ahile, aumna gaholdoh ding chu ahahsa lheh jenge. Ama melmu nomna jal a chubang gamlha a kihunga khatvei beh jong eihoupi nomlou chu kalha ase thim jin hinlah, lunglhadai louvin kapangin kachena mun tinin kahol jing nalai e. Leiset chunga hin mihem atam lheh nan, hinlah mipha atam pon, hahsat nikho a bel thei ding mi alhom lheh jenge. Natohna mun hoa kineppi tah a kajat mi ahi tia mi khat tou panpina iga thum jongle mi noisena bep in loi khat chun einei lo jiuve. Hinlah mise atamjo hijongle mi khoto them tahtah mipha jong abeida deh jipoi. Akipan til pao le ham jong lhasam nalai, akihi nalai jeh chun eikithopi thei ding mi kangaicha lheh jeng ji e. Katoh pat til chun jumna le jachatna jong tampi kathoh in, hijongle thoh hat in gal ajouve akiti bangin Kathoh tuntun in ahile, lhakhat jou lamin kei jong kahung themdoh tan ahi. Sunday nilhah khat hi U Seiyin KWS munpi langa gakikhom din eitem in, vanhoi vanpha jong kanei lou jeh chun kathahse thimin hijongle, eikouna muna gache lou ding kanop lou jeh in kei jong kakigongin kagache lhon tai. Gelsangin akikhom mipi chu atam lheh in kakisemna asmart kit lou toh ahile kajahcha thim jenge. Touna khat a chun keini jong katou lhonin ahile, numei ho lama mi khat chu hoise bangin kaga mu pel jap e. Ken jong phatah in kaga ve phan ahile, asih lam eingat ahi vang chun kalungset hoise ahi ding chu kahin hethem tai. Umna ana sot thim phat in avou su angou set jeng tan ahile, vet nom nom aumin, masang sangin jong avet hoi lheh jeng tai. Kei vang chu thinglhangpa hinan ka-up bitbet in kakivonna ahoi kit lou toh ahile, jachat kiphat lam amo um um jenge. Nungah gollhang fel tahtah ho lamkainan, houbung la ngei tahtah ho chu choh thet in kasauvin, Pathen thu jong ngainom umtah chomcha pastor pa a konin kangailhauvin kahung kikhen kit tauve. Kikhen teng kimupi ding kati jeh chun kei jong kikhen khen in milah chu kaphut in kalhaidoh gangchel tan ahi. Leitol lam chu kana pangin, hoise mel mu nomna jalin kana nga in, mi hung jouse chu ama hiding hitam tin kana vepeh e. Mi jouse ahung kijot chai tan hinlah, kinepna bang louvin, lungsetnu Somai mel kamu jou kit tapoi. Hoilai kah a chu iti cheh a, ipi ti kaholmo jeng ham kalung akham lheh jenge. Hoise kahol lena lamin, U Seiyin jong ache ahitante eina tin eina dalha tai. Khatvei din kilhaso kit ta jongle, nikhat vang hung kimu kit thotho nante katin, kei le kei lunglet kakipen, oltah in inlam chu kahin jon tai. In kagalhun le U Seiyin, hoiya nagache a, ipi nahin bolpa ham? Kei chun la nache hitam katin, eitin ken jong thengtah in thil umdan chu kaseipeh tan ahile, aman jong, hagel behseh hih o, injole chatvailo kha nate, Pathen in pha asah le nin kimupi nikho jong hung um tei nante, hitia chu milah a naum le mihon nagelset thei diu ahi, eitin thudang tampi jong eiseipeh e. Kalung ahel val jeh chun, janin inchung lama kagakaldoh in, Pathen semsa chunga ahsite le Chollhanu chu kaven, kalungthimin, O Chollhanu, kalungdeinu komin laitol galeng inlang, kalunga kapoh joulou, kangaina thimtho hi nei galelpeh o, chutile kalungthim natna hi neokhat beh oldom intin katahsa jong nomin kicholdo thei tante katin, lunghel tah in kajan mao tan ahi. Pathen lungsetna jalin ken jong amasapen din salary 10000 tobang kahin mu pan tan ahile, mi din ima hihih jongle katha anom lheh jenge. 4000 tobang chu U Sei kapen, von hoi von pha kanei lou jeh in, Sarojini Bazar kiti khat ahin, 2000 man tobang von kakichoh in, aval cheng chu ka inkote kathot tan ahi. Kasum thot chu kanu kaga seipeh in ahile, kanun, idia nin thot khoh khoh ham? Kol le vai gama uma, namasang lampia inati ding jong kihelouva, nakikoi thim mo ham tin ngailut jalin ahin seiye. Chun ken jong, He nu, hop thei thei a kahin hop a, kahin thot ahije, kei din ana lungkham ji hih in, Pathen in pha asah a, kadamna le alampipi hung um tho nante, lhakit le vang touch screen phone khat kakichohna a kaman ding ahitai, katin, hitichun kanu chutoh kaumna mun lam thu ho, nop kasah dan le hah kasahna thu ho kaseikhom lhonin, hiti jan chun kanun nasatah in eihin tilkhouvin ahi. Phat le nikho jong achalchal jengin, hinlah avela lungsetnu Somai mel muna aum kit tapoi. Mi kamu jouse koma hoise thu kaseiya kadoh lele vangin, koimachan jong ahekhapon ahi. Nilhah khat kei jong Facebook kakichemin ahile, Nining kiti nungah khat in aloiho toh park a achenauva alim kilah nau khat ahin post chu kamudoh e. Kavet le hoise jong aum jeh chun ken jong Kadong tan ahile, amin hoise ahi hilou vang kahepoi, kanatoh nauva, a floor name a Christy akiti jeh a, Christy a chu kahet jeng ahi, eihin tin ken jong, abenga thilha melchih umdan ho chu kaseiyin ahile, amanun jong, chuti chu ahile, hung himai thei nante, tuhin Kising Ghat langa aume tin aumna mun ho chu eihin seipeh e. Chun ken jong a number kathumin ahile, ama number le Hoise number chu eihin thot e. Hoise number chu athah ahitan ka call le, kei number kakhel lou lai ahijeh chun eipick peh kit tapoi. Chun ken jong Neneng chu call kabolin thil umdan ho chu phatah in kaseipeh in, ama jal a kakimuto thei lhon nadin apanpina jong kathumin ahile, gelsangin Neneng chu ana phat lheh in, ajo chanin eihin kithopi e. Neneng jalin kei jong Hoise umna mun lang chu kaga lhungin, kamu mun akhut chu katuin, Boi, idia nei hiti bol gim behseh ham, kathoh gim behseh tai, katin ahile athip chet in ima jong aseipoi. Akoma kineosah puma ngaidam kathuma kahoupipi vangin, kamcheng khat in jong eihoupi pon ahi. Mi ina hitia chu um um jeng thei ding kahilou jeh in kei jong nilhah lamin bus khat a kahung kitol suh kit tan ahi. Aman eidonbut ji hih jongle a phone number kanei tah jeh chun kalunga kapohlel, achunga kalunggel ho le kangai ji dan thu ho chu message a konin kathot jing tan ahi. Hitia akoma kalunggel kasei thei tah jeh chun kapoh gih poh ajangdom bangin kahe e. Hinlah phat ahung che chen ahile, ken jong songpi kihou banga eidonbut nomlou mi khat houpi jing chu kahin khop in, chule lungsetna himhim eineilou banga alunggel jong kikhel dana kamu tah jeh in, Delhi a jong kaum nom tapon, hijeh chun Usei koma kaseiyin ahile, hiche vang chu nangma thu thu hichu le em, ken ipi kasei thei ding ham tia eidonbut phat in salary avela kamu kit phat in phone jong chota louvin bag len khat le ticket kah nan kamang tan ahi. In langa kache got thu chu hetsah lou ding kati vangin kalunggel anom thei deh pon. Hijeh chun agolnu Neneng chu nilhah khat phone call kabolin kaseipeh tai. Kidang tah in ajing nikhon Neneng chutoh Hoise ahungin, eimu mun, U Go, nache tahtah got hitam, eitin ken jong, henge, koiman bon holiday ding jong eiti talou, ipi kabol bol ding ham, kei hi hikom muna natong dia hung jong kahi dehpoi, katin ticket kakikah chu kavetsah in ahile, amit ha dan ahung jat chom jenge. Chuin hung o, terrace lamin gakaldoh hite, eitin ken jong thuphalou helin anung chu kajuiyin ahile, Usei in eihin daijin, Go, khatvei a bang chun hung lhisoh kit tahih o na, eihin tin ahile, kajahcha thim jenge. Neneng le Usei chu kadalha lhonin, keini jong inchung lamin kakaltou lhon tai. Inchung lam kakaldoh lhon phat in Hoisin kakhut atuin, U Go, nei ngaidam o, tun vang nei lungset mong mong ahi, kahechen tai. Hichan nalungvetna a kahin suhgenthei sung hin, kei joh agenthei jon kapang tai. Tuni chan geiyin milni kanei pon, nachungchang thu hi gal a konin kahin khol jing jenge. Nachunga kalungnat jeh a kajamsan jing vangin nang ngaina adai chompoi. Lengdang thimthu nao bang sana nang ngaimil ding kati jeh vangin nang banga kalungset ding koima dang aum theipoi. U Go, nanga kahi je, nei dalha hih o, eitin alhisoh tai. Aumchan le athusei chu kavet le kalungset behseh in ken jong, Boi, kap hih in. Tuni hi eini dia nui nikho joh ahi bouve, ven. Nang dalhan hoiman che taponge, katin ticket kakilah jong chu kasat tel deh jengin ahile eiphoh in, idia namohsa keh jeng ham, cancel bolsah thei hichu le em, nasum na-it lou ham, eitin ken jong imacha bol angaipoi. Chuti tante, ka hinkho sunga dia mantam kasah pen le ka-it pen nang kakimu kit hi kei din alhingset in aphaset tai. Tunia pat a vang nang jal a lungmong tah a hinkho jong hi kaman thei ding ahitai. Hoise, ipi mit a kahin mu a, hibanga hi kangolpi a kagentheipi jeng nahi ham boi? Nachunga kalungkhamna le kalunggel asang valin katahsan jong adoulel lheh tai. Doi le aija kilhim kabang e. Tunia pat in vang avelin neisugenthei kit tahih o. Injo le lungsung dammo jeh in tahsan thohlel val khantin, lunggim val jeh in lungchang jong pohkeh lo khante katin, kakoichah den jeng tan ahile, aman jong akinuh pumin, eichuti koichah den jeng tai. Nuten achate aholmo a, amu kit u khu kabang jeng lhon tan ahi. Hitichun, nao bang kinuh pumin seijou lou, lungguh thimthu khao bangin kasut khom lhonin, damlai hinkho phat chomcha sunga ki-engboltona a hinkho mang kit talou ding le kihomtho tah a hinkho mang jing din kakitem lhon tai. Chule, jaothu lamleng ijat in um henlang, khenna ding thimthu meipi bang hung jing jeng jongle, dettah a pang cheh din kakitem lhon e. Hitia kitepna jat jat kanei pet lhonin, kakhutchal lhon chu kakikoi matsah lhonin, ijakai hetoh din, chungthang vana ahsite le chollhanu kanganse lhon tan ahi. Kingaival jeh in, keini din phat chu chomcha hinalai jongle, kaloi tenin eina ngakhop lhon val hitan tin, ahung kaltou lhonin ahile, keini din jong lunga um, lungsetna thimthu lelchai lou tampi ho chu lelbe ji aum thei chom tapoi. Janmu jong ahung thim tan, hijeh chun amani jong akinungle kit lhon tai. Hiche nikho a kon chun phat tin le nitin in phone a konin kakijamat jing lhon tan ahile, hinkho le lunggel chu athah beh in ahung nomdoh kit tai. Ka um lhonna mun akigamlat val jeh in holiday ni ho le bou kakimuto thei bep ji lhonin ahi. Hinlah phone a kona kakihou jing thei lhon ahitah jeh le, keini kikah a kitahsan tona asan jeh chun aboina ima aum dehpoi. Lhani lhathum jouvin ken jong smartphone kahin kichohdoh tan ahile, atamjon WhatsApp a konin bou kakihou mat ji lhon tai. Kum lhun teng in lama potdoh ding kati lhon jeh in keinin jong sum le pai mu khamkham ho chu phatah in kakikoi lhonin, matah in flight ticket jong kakikah lhon tai. Keini kingai dan le kilungset dan chu midang dangin hethem hih jongle, Usei le Neneng in vang phatah a ahet lhon ding katahsan in ahi. Nungah gollhang hinan hinkho jong thengtah in kamang lhonin, nu le pa lungdei banga Pathen dan thenga kichen ding tin lunggel ngaito jong kanei lhon e. Hetman louvin phat le nikho jong ana chalchal in ahile, in lam kache lhonna ding nikho jong jingkho ahung hitai. Hijeh chun keini jong kihuilha tagomin, bazar a kagache lhonin, insung mite din von ho them jong kagacho lhon e. Ka hinkho a amasapen din, ajing nikhon kalungdeinu toh flight a kahung tou lhonin ahile, katou pat til chun kakicha thimin, hinlah kahung tou sot phat in nom kahin san, mihemte chihna le khantouna vang hi o asang mongmong jeng tai. Hibanga mihemte bon achih a akhantou thei le, Pathen chihna hi itobang bep in asangin aloupi tadem katin, kalungin ajat jat kagel jenge. Hoise vang chu kakoma atouvin, nomtah in a-imu e. A-imut chu kavet le kalungset lheh in, o, kanao tah hi kalungset tave. Kei jeh a phat sotpi gentheina thoh jeng chu kana bolkhel lheh jenge. Kakichen lhon a kakoma um tengle vang kakasah lou ding. Genthei jongleng akipasah le alhamon toh a kapan jing ding ahi katin, khonung khankho ding chan gei kangaiton ahi. Vanlenga kihung leng vang chu akiheman pon, hetman louvin kalhung pai tauve. Hichun keinin jong hotel khat a chun cha kadon lhonin, cha don chaiyin khosung lam jonin sumo gari khat a kahung tou kit lhon tai. Nilhah lamin keini jong akho chu kagalhung lhonin, kache paipai got le, tujan chu geh jeng tan tin, eikham kham un ahile ken jong nopmo kasan, hijeh chun kageh den tai. Kapi jong ana kiphatsah lheh tan, kamdam onem heuvin eihoupipi jeng tai. Janin keini jong a scooty a chun kakitoldoh lhonin ground langa kagavah vel lhon e. Kum phabep masanga kana umchan thu lhon ho chu kasei lhonin lung kitoh tah in kanuikhom lhon e. Genthei hijongleng atuteu hina jal a kapi le kapun jong keini kichen ding chu ajahda lhon ding katahsan pon, hijeh chun eisuboi lhon ding imacha aumpon ahile, lunglen tah in hinkho kamang lhonin nom kasa lheh jeng lhon e. Nidang phat dang laiya chu keima tah in kalupna ding jong kana kisem ji ahin, hiche nilhah vang chun kalungset hoisen ama khut tah in lupna jong nomtah in eisempeh in ahi. Eilungset mongmong chu ken jong kahethemin, hibang chun ken jong kalungset mama jenge. Jingkho hung vah in kapun sa agachon, hichu kanekhom un kei jong an neh jouvin kakho lama din kakigong tai. Sumo parking chan kalungset hoisen eihung thah in, kanu adin sangkhol chol hoitah khat jong eipohsah e. Bye bye kakibolto lhon jouvin keiho jong kahung kipatdoh ngal tauve. In kalhunin kathil pohpeh ho chu ka inkote kapen ahile akipah thei lheh jeng uve. Insung genthei hahsa kahi jeh un, ajing athaiya konin kanu le kapa nung kajuiyin toh le tham hoa kakithopi pan tai. Gamdanga nungche kit ding chu kapi le kapun hoise aphal lhon talou jeh in kei jong ache kit talou din kaum tai. Hijeh chun kagolpa Minlal chutoh na katong khom ji lhonin ama nung chu nitinin kahin jui pan kit tan ahi. Khatvei vei le kalungsetnu koma kagache jin kangaina le kalungsetna thimthu ho kagalel ji e. Kaum lhonna khu akigamlat thim jeh in lungdei bangin kavil jou ji pon. Khatvei vei kom le akoma kache teng, eina hethem ji un a kahung vil jou lou hi kangailou jeh le kalungset lou jeh ahipoi. Umna mun kigamlat jeh le katoh ding tam ji val jeh ahi. Tahsa tah a kaumpi jou ji lou vangin, phat jousen lunga hin kahin geldoh jingin, kami lungsetnan nanung ajuiyin naumpi jinge tin kalhamon ji e. Chuteng aman jong, akhoh poi U Gou, kahethem mama e, hijongle huilhi nem hiu hiu beh hin sol in lang, nalungdei kei hi numei hina a kalungneo louna din neihung lhamonsah ji un a tin eidonbut e. Chuteng ken jong, henge, hin sol ji nange, ana lungthoi ji hih beh in, kahinna haina hu um laiseh a nang ngaimil ni umlou ding, kathisan vat khat aum laiseh a nanga dia lungdet tah a kapan jing ding ahi katin. Hitichun kihomtho tah le kingailu tah in lungset thimthu kalel khom ji lhonin ahi. Kum le lha jong hung kei heijin ahile, hetman louvin hoise toh lungset hinkho kahin man khom lhonna jong kum 3 ahung lhing tai. Kakilungset lhonna phat ahung sot thim tah jeh in hoise chu katahsanna alen cheh cheh jeng tai. Kakichen lhon teng nomtah a umsah ding kati jeh in, in jong phate doma sah ding katin, hijeh chun sum le pai holin gam kageh geh jeng tan ahile, kalungsetnu chu lungdei bangin kavil jou ji tapoi. Kagam gehna hoa ma network jong aum ji lou jeh in, phat sot tahtah kahou thei ji pon ahi. Lha tampi kihou louva kaum lhon tah jeh in ken jong kangai lheh jeng tan. Hijeh chun gama kona kahung potdoh doh in, call kabol pai jengin ahile, eipick peh poi. Boina khat tou anei jeh hinte katin. Hijeh chun ken jong avelin ka call kit in ahile, eipick peh chom poi. Message jong tampi kathot in hinlah, khatcha jong reply eihin bol kit poi. Ipi atile, khatvei cha jong eihou lou hitam katin kalungkhampi lheh jenge. Kangaival jeh chun ken jong kache ding thu chu kaseipeh in, nikhat akoma din kagache tan ahile, a in uvin ama ana um kit poi. Chun ken jong kapi le kapu komin hoiya che ham tin kadongin ahile, Manggou toh agavadoh ahi dan thu chu eihin seipeh lhon e. Gahol jeng ji kahet lou jeh in ken jong kanga in, ahung na ding lam chu kave jing tan ahile, Nilhah lamin amani jong ahung lhonin gate ahin phah lhon ahin, ipi thu asei lhon ham, ading den lhonin Manggouvin Hoisebing chu aga sipeh in akinungle kit tai. Hichu kamu phat in kei jong kalung ahang valin, ka bag chu kalan kahung potdoh tan ahile kapin, Gou, nache kit got hitam, bu nakihon kop a, eihin tin ken jong, iba dang seilouvin henge katin kahongin ahile Hoisin eimu phat in, U Gou, itia nahung ham? Tua chu hoiya nache got ham? Eitin ken jong, lunghang tah in kache nom nanan chenge, nang hetkhoh angaipoi katin ahile, lungdong tah bangin eihin ven, U Gou, ipi nalunghanpi ham? Eitin ken jong, nakihet loule apha ahi jenge. Manggou chutoh nomin laitol ana lengkhom lhon tan katin, lunghang tah in kahin dalha tan ahi. Chubanga asomai mel mu ding kal kingah lela, kavil jou lou jeh le kahoupi man lou jeh maimai a lungthoiya lengdang ana san jeng chu kagel le kalaina valin, hijeh chun a itia kana bol nom lou ju themkhat chu kaga don pan, meng phel phulin, jan muthim noiyin kakholam chu kajon phei tan ahi. Kakham val jeh chun kachotna ding mun jeng jong kamu thei pon ahile, abang le thingjung pouvin kakipalin, lamsah lamlhang chu kabo mat chet jenge. Ju kakham vangin kalungsetnu chu kalunga kamil thei dehpoi. Achunga kalunghanna chu nopmo asah jong hintin, phone call eihin bolin ken jong khatvei chu lunghang tah in kalan, phone jong neihin bol bol tahih in, nang kichepna ding kahipoi, katahsa hi adam nalai vanga nachunga kinepna lunggel hi athisa tobang ahitai. Nasemphat kit thei ding nahisah ham? Ipi sei jongle chun katahsan tapoi. Khatvei mi katahsanna abei kalse, avelin katahsan thei ji tapoi katin, aseinom jong seisah louvin phone call chu kathapeh tai. Avel velin eihin call call jengin ahile kei jong kalung ahang valin, ahol ana hi ham katin, nahna a kana kichohdoh. Ka phone chu songpi khat senan kanei jin ahile, ahalhalin alengthang jenge. Kakham pumpumin, hinkho ding inati chu hinkho kichai ngap hitam? Ahile idia tunia golin lengdang nana san jeng thei ham? Nei lungsetna achom nge jeh o. Gentheina ding bep a idia neina kinepsah ham? Ole kavil jou lou jeh a kalungset lou nahisah hitam katin, angol ngolin kachang changa kakihouvin ahile, kalai ahung na valin, pasal kahi vangin kalhi ahung lungdoh jenge. Kakham val jeh chun mun khat ahin lamlhanga kakilih lhan ahile, kathoudoh thei tapon. Hijeh chun kei jong hikom muna chun ka imu den tai. Jingkah a kahung khah le, hilaiya kana lup jeng chu kalung adong lheh in, jana ka umchan ho chu kageldoh thei tapoi. Ka phone kahol kit le kamu tapon ahile, kalung akham cheh cheh jenge. Kaluchang nat toh ahile, kalunggel jong aum thei pon. Ipi kati mong mong ham tin, kalunggim lheh jenge. Phat chomkhat jouvin ken jong thil umdan ho chu ol ol in kahin geldoh tan ahi. Chun kei jong lainatah in kahung kipatdoh kit in, khosung lam chu gilkel thachol pumin kahin jon kit tai. Kakham petna, ka phone kaseset jeng chu kakisih lheh in ka it mama jenge. Hinlah semphat thei in jong ana um tapon. Akibol chaisa chu kisih jeh a aphachom ding jong aum tapoi. In kaga lhun le ka net dehduh jeh chun kanun eidatmo lheh in, Gou, ipi nahung ti ham? Tin avel vel in eidong jenge. Hoisin, eibolna le kangolna thu ho chu kasei nom lou jeh in kei jong thipchet in kaum tai. Kalunggel anop thei lou jeh chun na jong katoh nom tapon, bu jeng jong kaneh nom tapoi. Kalungnat toh kalunghan toh ahile, imacha imacha jong kalungin aum thei tapoi. Hoise chunga kalunghanna le kalainatna asan val jeh in, lunghan thangtom manin nungah dang po kajol in, angol ngol in kakikhosa tan ahi. Laidang kalena mil ding lung kagel vangin, laigil a kon kami lungsetna chun Hoiche tailou, koima dang amunpi thei chom deh poi. Amit mumu a, nungah dang khat toh lhatkhom ding kanop jeh chun ken jong kakhosung uva kanungah helnu Cindy chu nikhat kaloiho gari neova kapun. Hoichete kho lamin kachepi tai. Amit mumu a olmo lou banga um ding kati jeh chun kakho nungah nu chu a-in uva jong kapuijin ahile, kapi le kapu chun eina datmo lheh jeng lhon e. Hoiche chun imacha jong aseipon. Kapi le kapu mitha dan vang chu ahoi hih beh jenge. Nilhah lamin keini jong kahung kile kit lhon tai. Cindy chun eilungset tahtah ham ole amin maimai a eiga kilungsetpi ham vang kahepon. Kei vang chun thangtom jeh a kabol maimai vangin hoiche tailou, koima dang kalungset tahtah theipoi. Hoiche toh kakihet phah louna jong lha nga vel ahung lhing tan, hinlah kalungin nikhat jeng jong milni anei thei dehpoi. Kalungin tuhin ipi abolin adam jing nadem tin khen nungin jong kaboipi jing nalaiye. Ginchat phah louhelin nikhat chu Manggou kakhouva ahungin eihung kihoupi got e, kei jong achunga kana lunghangin nalimlim jong kavet nompoi. Neihung kimusah sah hih in, nang jeh a kahinkho hi gentheina a kichaipai ding ahitai. Kadongmanu neilahpi a, tua hi ipi kakoma naseibe got nalai ham katin, kavo kigo jengin ahile aman jong kiphalam tah in, golpa, ahipoi, nangin thil umdan nahetthem lou jeh ahibouve, ven, hiti joh hi ahi, eitin. Hoichen natna kidang tah khat anei jeh a, ahin sot talou ding dan thu chu eiseipeh e. Chule adamsot lou ding akihet phatna, athi nung teng apul nasatah a kadou ding chu eiphal lou jeh a, adamlai sunga chu lunghansah a kimilsah ding eiti ahi dan thu jong thengtah in eiseipeh e. Manggou chutoh kingai ahilou dan jong Manggou vin eiseipeh in, chule hospital muna chu aman agapui ji ahi dan jong eiseipeh e. Manggou vin aseibe nan, hiche thu hi kathi kahsea nana seipeh louhel ding eina ti ahin, hinlah adamlai mel khatvei beh nahung mu a, nahung vailhah ding kanop jeh a kinotah a nakoma dia kahung jeng ahi. Tuhin hospital a athi tobangin alumin, nang nanga ham ahaitan theipoi. Vetlel aum lheh jenge, eihin tin ahile, kalungchang chu chemjam a kidot pai bangin na kasan, songpi banga tah chu buh bang lhang bangin ahung jun lhatai. Chuin ken jong, chuti ahile chin, cheloi jeng hite katin, thu tam seisah talouvin, Manggou bai a chun kinotah in kahung lhai lhon tai. Lamlhungin kalunga, kalungsetnu hin damlai melin eina lamto mong nadem? Ole ba, eina ngah jou louvin janmol ana lep in, tongdon thei louvin ana um tadem? Kamcheng khat beh a ngaidam kathum man loule alhaolha lung ol ding hinam katin, thil hechen louva kana mo lunghan a, angol ngol a kana kisah jeng chu kakisih lheh jenge. Kinotah a kalhai lhon ahi jeh chun keini jong nidan thum vel jouvin kaga lhung lhon tai. Kavet le masanga kalungset Hoiche mel chu abang tapon. Agop lha jengin, ipi nat lom lomin abol ham? Asam jong achai thim jeng tan ahi. Kalungthimin natna jong veida pon ati. Hinlah keiman sulung nahih leng, tuni kho hin hibang lomin vet jou louvin um pon ati. Ima jouse hi keise lungmol ji ahitai katin akhut chu katuin, Boi, nei ngaidam o, thil ijakai hi keiman kana hetthem lou ji ahije, nungdam kit teitei ding ahi, olmo hih in, ichan gei hijongle kahin lungset jing ding, lhakang louva kahin tuh jing jeng ding nahitai katin ahile, amit a konin mitlhi tui ahung longdoh in, apao nom lheh vangin a-o asuhdoh jou tapoi. Chuin ken jong doctor pu a khut chu katuin, Doctor pu, lungset tah in kanao Hoiche hi nei jen dampeh teitei jin, ama beijin kei hing jou ponge katin, kaka tho jengin ahile, Doctor pan jong, henge, jendam teitei dia jo chana pan kahin lah diu ahi. Hijongle damna chu Pathen khut a bou um ahi jeh in, taona lamin hung pon tho mai un, eitiuvin, doctor pa le nurse ho tailou midang se chu apam lamin eihin soldoh tauve. Kot panga kadingin, kon ipi asei ham ti jong hetheilou khopin, mitlhi long pumin, Vo chung Pathen, kanao Hoisi hinkho hi neilah mangpeh hih beh in, ama beiyin setlei hinkho hi mang thei ponge, hin damsah kit teitei jin katin, mitlhi vachut chut pumin kalungthimin Pa henga katao tan ahi. Nidan khat jouvin kot chu ahung kihongin, doctor pa chu nguichet in ahung potdoh e. Chun ken jong, Doctor pu, kanao chu ipi ti hitam katin ahile, alu apeiyin, ibailo diu ham, Pathen in ateppehna phat le nikho lhing hitante, bolthei sun akibol vangin, ahinkho akihuhdoh jou tapoi atin, amitlhi akitheh tai. Chun kei jong angol bangin kalhailut thon, nurse hon pon ana khukhum got laitah u chu kabotlhan kakap pumin, Vo chung Pathen, idia kataona jong neisanpeh lou ham, ka-it pen kanao hinkho hi idia neilah mangpeh jeng hitam. Ahinai, nasan thei dol dinga hinkho mang jong kahipoi. Hijongle, nacha khat hina jal a khatvei beh neikhoto a pha hilou ham, katin kakap in, kanao Hoisi lungdamsa chu kakoiyin, nakilom theipoi boi, hung thouvin, idia tongdon theilouva khursinsa mang jal jeng nahim. Nakoma seinom tampi kaneiyin, ngaidam jong kakithum nome. Nangin neidalhah le kei hi ipi kati ding ham katin, sennao bangin kachuti kah jeng tai. Kakana le ka-o cheng ho jeh chun, insung mi ho titah louvin, nurse ho kisanin jong amitlhiu akitheh jeng tauve. Kanao Hoisi lungdamsa chu hospital a konin kahin podoh un, amaho in lamin kahin pophei tauve. Janin khosung lama ka inkote jong ahung lhung un, midang dang jong tampi ahung kikhom uve. Mipi hung kikhom ho chun lhahna la ngei tahtah ho asauvin, kei vang chu lonlhi a vakang pai ding bangin kalonlhi chu tanglouvin achuti lonlon jenge. Lungdam sela eithisan beh jong chu hile kahinkho nop thei ding ahin, alungnatna dinga hinkho kaman laitah a, hitia um jeng chu kapohnatna asang tange je. Ajing nikho sunkim donin alungdamsa chu lhanmol a houbung miten kagavui tauvin ahi. Gelphah lou laitah a kalungset Hoisin eihin dalhah jeng chu kapona valin, sun le janin kachuti lhi sohsoh jeng tan ahi. Nilhah khat hi kapi le kapu chu kaganon, aman anatna ei-impeh ta jongle, nangni beh in neina seipeh thei lhon lou ham, kagatin, kagalunghan khumin ahile, kapi le kapun jong kiphalam tah in, keinin jong ima kana hetdoh vat lhon lou ahije. Nikhat insunga thisan ahin luhdoh jeng phat a bou kahin het bep lhon ahi. Hiche nikho a chu lou in a kipuija abei nikho chana um paipai ahitai ati lhonin, Hoisin anatna ana im thudan chu eiseipeh lhonin, chule adam laiya alekhabu chin khat jong eipe lhone. Lekhabu chu kaho in, ban neichan kave phei peh in ahile, eingaiji dan le eilungset dan thu ho jong akisunin, chule kakingai lhon laiya noma kavale lhonna ho jong aphat le ani ahet jingna din asundoh peh in, lim kakikap khom lhonna ho jong chu asopdoh in, lekha kah a chun ajep phei peh e. Anatna ahin kihetdoh tila, dam ding anop dan le adamdoh joulou ding ahin kihet chet phat a, athi nung teng kei khankho ding akhoto dan ho jong ana sunin ahi. Hiche ho kaga mudoh dehdeh a chun, eilungsetna gil dan kahethem cheh cheh in ahile, kalainatna chu seitheilou khop in asangin, phat chesa a kana engbol a kana kingolsah chu kakisih tange je. Eidalhah ni a pat in hinkho nopna himhim jong kanei thei tapon. Sun le jan in kangui jing jengin, phat chesa ho athah thah in kageldoh in, kalhisoh pipi jeng tai. kaha gelval jeh a kamu ji ham, ole kachunga lung-oi louna anei jeh a kamu ji ham la kahepon, kajan mang tinin kamu jin ahile, jingkah kahung khahdoh teng kei din anopmo ji lheh in, phat chesa ho athah beh in eigeldoh sah ji e. Nikhat kei jong akivuina lhan mun in kagachen, akimvel a chun songlhan pahcha keh ho kagaphut dimset in kahung ding konin, Boi, nomin pa koma choldo maitan, kei jong nikhat teng nakoma kahung ding ahin. Chuni teng chule ilungtup leiset a imolso jou lou hi, chugam a chun molso hitin, pa lenggam in nomin lengkhom mai hite. Kagentheina ding bep in kajan mang teng jongle avelin hung kilah ji da tan, mem hinan suhkhel bolkhel jong beida ponte. Hijongle hiti ho jouse chu lungset jal in kihethem hitin, ngailut jal in khat le khat kingaidam to mai hite. Lhaolha selou jenin kahin lhai, chetan Boi, mangpha, katin, tongdon theilou alhan sung chu kahin houpin kahung kinungle kit tai. Athi nikho a kalungnat val jeh a Pathen koma kana kiphinna jong chu bolkhel kakisan, hijeh chun pa komin jong ngaidam kakithum e. Hoisin eidalhah nungin kei jong nikhat chu Cindy koma kagachen, Hoisi chunga kathangtom val jeh a thil kana mo bol jeng vanga tuni chan geija jong kalungset doh thei tahtah lou ahidan chu kaseipeh in, akoma ngaidam jong kakithumin ahile, aman jong eina hethemin eihin ngaidam tan ahi. Tuhin aman jong ji le cha anei tan, kei vang kalungset Hoisi mil theilouvin kaum jingin ahile, tuni chan geiyin jong koima lungset melin kamu thei tapon. Hijeh chun kum 30 kaval tah vangin, changkhat pu bangin hinkho hi kamang jing nalaiye. Mi abang khat in kakomin, nupa la maiphah jong ahitapon, nanaovin la naji neisan tan, nang beh in ji le cha nei ding ngaito tan, nanu le napa jong ateh lhon tan, lungset aum lhon e. Nang jong naji nei phat akile dehdeh jeng tai, tin ngailutna jalin ji nei din eihung sol jiuve. Pasal khat hina jala chikhai louva um jeng ding chu kei jong kanom deh jipon. Hinlah ilungset lou khat toh hinkho lhunga kichen ding jong kagel thei kit jipoi. Hijeh chun abang khat kom le kalunggelin, hiti hin ji neilouvin kium paipai tante, tia kagel kom jong abeida jipoi. Hoisi mela kamu dia kapi le kapun Saipikhup pon hoitah khat eipeh lhon hi, tuni chan geiyin phatah in kakikoijin, kin le dong loupi tahtah ho aum ji teng kakisil jin, kanao Hoisi toh mi lah a kalhat khom bangin kagel ji e. Thusim ngainom umtah iga sei chu hichan chun ahung kichai kit tai. Lunglut tah hin ngai.